To social media o bangma Bru Reang hinye viral mo, ake bini jati no hangsung laiye sasuimo, aboni twiye nwng ma hinye sanai? Poila o nai tongnai chini media takhurono hambai. Khe tini ro o chwng ma phaimale bo ningse. Bibinno jaga o tao viral wng tongma abo chwng jotono sio. Kaubru ba Reang khe bono twiye chwng bangma argument, question rok bai khuklaiye salai pai tongo. Khe bono tao ang sa samchumole je nai tongnai rokno samchumo ake aini je bektigoto mai khnan sanchumole bose. Tini chwng sio, 13 lokho Tiprasano bikhen thanma abono chinta twiye chwng joto 19 dopha Tiprasa se thangha wngye. Bo chini jeta chwng nahing tongmo thangha khe khemo, bo thanghano se ta o chwng wngkhrok betha wngye mailaiya, salaiya, saye kul mailaiya wnglai to. Chwng nugo jaga jaga ta o chini SDPO rok bupai tongya o. Akhe tre tre official body ma sa thang hangkhe onekta jaga o chwng bangma chwngno thung temo rok chwng sio. Ko bo thung temoni bisingtwi o se chwng jodi boding khe Bru pho, Reang pho, aboding khe salaiye chwng tre gurpai pho, bodi rok khe salai tongmani chini wng tongmi wngkhe chini bo chini thangha, akhe chini jeta nahimo, chini bobisot, chwrairokni bobisot ye jeta chwng bubagra twi thiye, twi themo bai salaiye tongmo, bodin ma rok chini totally bondo wng thangnai ba khemaya wngnai. Aro panda o ang je samchumole bono phaidi chwng bodi ma rokno chwng hiya mani chwng break hiyo yo nai poila o chini tao moha safety kwrwi kha. Abole chwng joto bai sio, jething jaga o chwng thang pho chini safety kwrwi krimo bai sokha ma to bo yokni yokmani bo panda o se tini chwng khelaina. Khe abo wngya mani tini o Kaubru demand ba Kauborok demand aboro chwng support kheya, chwngle bo Roman script no kheya hinwi chwng bibinno jaga kheyoknai de, chwng Roman script no support kheyoknai de, bodin ma question rok bangma salaiye chwng tongnai wngya. Khe kau hwnkhe bodin tini chwng bodin mano chwng pa 13 lokho Tiprasa tre 19 dopha jati rok wngye se chwng thangha khe tongye se fight ma khelainai. Tamo hwnkhe tini je bo sanai rokno pho sa ang sani chongmo khe phaidi tini chwng jaga jaga, jaga si tongya o jaga jaga tini chwng Bru wngtho, Debbarma wngtho, Reang wngtho, akhe Jamatia wngtho, jotono se tini bini phathar hani phainai rok bai chwngno kek tok khe tongmo chwng abole joto video madhyome ba YouTube ba any WhatsApp ni madhyome joto nukpai tongo. Aborokno chwng bikhe khenai, jaga si omono bikhe chwng protection khenai, abono se tini chwng naithai. Tini boding Kaubru, akhe Kauborok, bodirokno twiye chwng salai tongmo, abono se ang sanchumo khe bini uskuna bai sasokno hamya kheyoknaima ba sasokno hamya ta uansuk-laidi, phaidi. Ang message rinchumole bono chwng bodinma politics hinye chwng nang khe tongkhe abo politics dormoni wngkha o ba jatini wngkha o politics khui sing thangwi khe abo chwng chaya wngnai. Srai tao je ang Kokborok, Kokbru hinye saye je ma hinai conversation akhe sisa balai tulai mo de khe wngmo rokno wngthokni mchumole chwng politics hinye nang mungno politics hinye lanai khe ladi. Ari akhe ba tini borok bo Bru rok bo ari se Bru rok bo panda o Debbarma rok chaya, Debbarma rok bo panda Bru rok chaya hinye mo abono totally stop kheni wngthok jotono ang ma kau bo mole basukno tini nang politics no twiye jatio ta thephadi. Abo se mami chwng bo politics, politics mo baino chini joto su tongmo rok pak ma paiye tabo keha bai keha chili maya maksa ka nailai maya, aini mphano ang chih maya, aini mano ang chih maya khe wngya tongo. Aro bodi ma totally bondo ang request khaio jotono nai tongnai rokno uchi ha tre waiha aini paiphlaiya hamya mo ya chubai.